Nyob zoo na, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv yuav mus yuav ib qho nqaij ntawm no coj mus tsaws tshuaj txiv neej muaj zog rau kuv tus txiv noj na. Nws yeej muaj muaj zog lawm tiam sis mas kuv lam tsaws xwb os, thiab nws taij taij no ces kuv lam tsaws rau nws noj xwb. Ua ntej thaum kuv los muag tus tshuaj no ces kuv yuav tsum tau tsaws rau kuv tus txiv tsev noj na. Thaum ub ces kuv tsaws tshuaj poj niam rau kuv noj ces kuv tus txiv noj zoo ntsis taub, zaum no ces kuv tsaws tshuaj txiv neej muaj zog rau kuv tus txiv noj ces kuv yuav noj ntsis taub thiab. Pob ntsis taub ntawm mas mos tshaj plaws li os, mos mos kawg nkaus ces kuv yuav yuav coj mus qhib ua su na. Txhua txhua zaus ces kuv tuaj cawm li no ces kuv tus txiv yuav li tuaj, kuv yuav los txog lawm ces kuv yuav muab qhov nqaij thiab qhov tshuaj coj mus tsaug coj los tsaws na. Ntsis taub no ces mos kawg nkaus li os, kuv yuav muab txhem kib thiab. Kuv ces nyiam noj ntsis taub kib kawg nkaus thiab, lawv yog tias mos mos yam no mas noj qab kawg nkaus thiab, muab kib mas noj qab kawg nkaus li os. Twb hais tias muab kib na, muab txhem tau ces ho tsis kib ces muab tsaug coj los cia na. Cov nqaij no ces lauj kaub no ces tsaws nqaij muag zoo tshaj plaws li no. Cov no ces yog kuv ua rau kuv tus me tub, kuv muab nqaij thiab muab zaub laj vaj thiab tsis tag li ntawd los muab nqaij ntses zom coj los ua xyaw pw rau kuv tus me tub noj na. Kuv twb zom tau lawm ces kuv yuav muab coj los sib hauj mam li muab cov hmov nplej ntawm no to xyaw dej li no kom thaum twg ua thaum twg nws siav lawm no ces mam li muab cov kuv zom coj mus laub xyaw rau. Tam sim no ces nws twb siav lawm ces kuv yuav muab cov kuv zom no coj mus laub xyaw rau muab do kom sib hauj kom tag na. Nws qab tshaj plaws li. Lauj kaub no ces kuv tsaws nqaij rau kuv tus txiv ho kuv ua kuv tus me tub li no tag ces kuv mam li mus ua kuv li na. Kuv tus me tub ces yog muab zom mos li no ces nws thiaj li noj thiab os. Tam sim no ces kuv ho yuav mus ua kuv li, dej npau lawm ces kuv yuav muab cov laj vaj no coj mus hlab kom thaum twg uas nws siav lawm no ces kuv mam li muab qhov nqaij no hlais coj mus kib. Thaum twg uas nws los roj tag no ces mam li muab cov zaub xyaw na. Yog no kuv ho yuav muab cov zaub no hlais kom luv luv li no, yog tias nws ntev lawm ces noj tais tsis laib thiab ces thiaj yuav muab hlais luv na. Nqaij no ces kuv yuav muab kib lawm, cov laj vaj no ces tag kis no kuv mus muag ces muag ntau ntau ces lawv yuav tsis tag ces kuv thiaj yuav nqa los no ces cov nqaij twb los roj twb siav lawm ces yuav muab zaub xyaw rau na. Nej nrog wb niam txiv noj su, kuv tus txiv tais lawv qab tshaj plaws li os. Thaum ub ces kuv noj nws ntsia zeg no ces nws ho noj rau kuv ntsia xwb os. Kuv tsis muaj kua dab tsi ntxuag mov, tsis hau zaub tsis muaj kua dab tsi ntxuag mov ces kuv hau cov dej txias txias no ntxuag mov xwb na. Kuv tais thiab kuv tus me tub tais thiab kuv tus txiv tais. Thaum kawg ces noj ua nws phaj du lug, twb noj mov tag lawm los tseem noj cov txiv lws tsib no thiab. Noj ntau tiag li lawm. Noj noj txiv lws tsib na me nyuam ho sawv lawm ces yuav mus pub kua dis rau nws thiab. Kuv tus me nyuam ces pw thaum 9 yam txog ntua 12 yam ces ntshe nws saib plab lawm. Muab lub txiv lws tsib rau mas nws paub noj tshaj plaws li lawm. Kuv tus txiv ces nkees nkees twb khiav los pw ntawd lawm. Pub kua dis thiab kuv tus me tub pub kua dis thiab noj txiv lws tsib mas nws noj heev tshaj plaws li os. Tsis laib kho dab tsi tus niam tais ces yeej tsis noj mov li os. Txhoj puab tshaj plaws li lawm. Ces mam sib ntsib nej dua na cov phooj ywg txhua leej txhua tus.